Ndai gaw, tsap yu ai majaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shakawn ai, KBC ginjaw hpe mung chyeju dum nngai. Dai ni, anhte jawm na la na ga baw, ngai lata da ai gaw, ji woi ji wa ni a makam masham hpunda hta gaw sharawt nga ga, ji woi ji wa ni a makam masham hpunda hta gaw sharawt nga ga, ngu ai ga baw re. Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai hte rai wa n shai na re. Ji woi ji wa ni ap nawng gun hpai lai wa sai lam hpe, anhte dai ni bai nhtang myit yu rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe jawm shakawn ga ngu nna, nu wa ni hpe tsawm yu ai. Nu wa ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai chyeju anga nga u ga. Ji woi ji wa ni Yesu a hpung hpe gaw de lai wa masai, ap nawng gun hpai lai wa masai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC, ngu nna grai jat galu kaba wa sai i? Grai jat galu kaba wa sai. 1882 ning, March 19 ya shani, marai sanit Karai Kasang hpe hkap la kamsham anhte amyu kaw na, dai shani kaw nna anhte a buga hta Yesu Hkristu a hpung de hpang wa sai. Dai majaw dai ni KBC hku nna gaw, KBC masat laban ngu nna, shaning shagu, dai March 19 ya hte ni htum ai laban hta anhte galaw nga ga re. Dai gaw Karai Kasang chyeju hpe nhtang myit yu nna shakawn na matu rai nga. 1927 ning, 50 ning hpring ai hpang ja Jubli poi hta masha 6000 jan sa du shang lawm ai lam labau hta mu lu ai. 1977 ning, nawng nang kaw galaw ai jawng masat poi hta mying jahpan bang ai marai 6000 jan re. Dai mying jahpan hta la ai kaw ngai ma lawm ai. Shani shagu shang lawm ai gaw sen mi grup yin re ai hpe chye lu ai. Ya dai ni, 150 ning maga de anhte du wa shaloi, kamsham ai hpung masha ni, anhte Wunpawng sha ni, sen mali grup yin rai wa saga re. Nawku hpung 400 jan, ginwang 19 hkun, dai hku nna anhte dam lada hku nna nawku hpung ni jat galu wa, mungkan ting chyam bra wa sai re. Nawku makam masham lam hta, nawku hpung lam hta jat kaba sha n rai, hpaji lam hta anhte jat kaba wa ai. Sut su ngam ai lam hta jat galu kaba wa ai. Mung masa lam hku nna mung anhte jat galu kaba wa ai. 1990 grup yin hta KBC kaw nna 10 ning masing langai mi jawm galaw yu ai. Dai gaw PhD lu ai marai 10 nga wa hkra, Master madang du ai 50 nga hkra, shakut ga ngu nna, dai 1990 grup yin hta anhte galaw ai. Dai aten anhte hta hpaji chye ai, dai ni na daram n nga ai. 2004 ning 5 ning hta jahpan bai hta yu ai shaloi gaw, PhD lu ai marai 30 hkawt rai wa sai. Rai timung, dai ni gaw 100 lang hku nna anhte law htam wa sai re. Dai majaw Karai Kasang a mauhpa chyeju anhte ntsa galu kaba la nga ai. Dai ni magam bungli law htam wa sai. Gara hku nna jat galu kaba wa ai lam hpe ya hte na amu madu report kaw mung anhte jawm na la sai. Dap hpawan ni a report kaw anhte na la sai. Mana kabu gara shiga sasana dap a report ni hpe mung anhte na la saga re. Ndai zawn re nna, anhte law htam jat kaba KBC gaw kung dam wa ai, hka kau ai, tu ai hpun hte maren, manu mana dam wa sai. Dai majaw, nambat langai nu wa ni hpe hpunau ni hpe saw mayu gaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte myi prwi hpru let shakawn nga ga, kabu gumlawt let Karai Kasang a chyeju hpe anhte jawm shakawn ga, ngu nna nambat langai saw mayu ai. Matut nna ji woi ji wa ni a lam hpe anhte jawm yu ga, Hebre daw wa 11 hta, ji woi ji wa lam ni hpe tsun ga nga yang, nye a matu aten n law ai. Ji woi ji wa ni a makam masham sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai, nga nna Hebre ni kaw shagun dat ai laika ka sara wa hte hku tsun da. Dai majaw, ji woi ji wa ni a sak nawng, ap nawng, ap nawng lai wa sai, makam masham sakse ni gaw manu mana law ai, ga shaka dingsa ningnan, dai ni anhte a aten grai law la re ai. Noa, Karai Kasang a ga madat mara kamsham nna, sanghpaw ni shachyaw ai majaw, 700 kaw nna lawt sai. Abraham Karai Kasang a mungga hpe madat mara kamsham ai majaw, Israela amyu a kaji daju tai wa sai, makam masham a npawt tai wa sai, dai hpawt, Sarama kaba Hkawn Tawng Chyum laika sharin ai gaw, ndai lam ni lawm sai. Mawshe Karai Kasang a ga hpe madat mara kamsham ai majaw, daw 71 hte sha, shi Egutu hkawhkam hkaw kaw shang nna, shi a amyu hpe shalawt na matu shi tsun dara, shi a amyu hpe shi shalawt sai, nawng hkye hpe woi rap sai. Ndai yu hkawng lim kaw wa, sorry, rai sai. Dai hku nna shakut ai, ga shaka ningnan hta, sape kasa ni, tinang asak ap nawng nna nawku hpung hpe de lai wa sai. American sasana sara ni, Kayin sasana sara ni, anhte gaw du nhtawm e, anhte hpe Yesu a hkye hkrang la ai tara mungga ni hpe tsun dan nna, anhte Yesu hpe hkap la kamsham wa sai. Shawng nnan Yesu hpe hkap la kamsham anhte kaji kawa ni a lam hpe, nu wa ni law law chye na re ai. Laika buk langai mi ma, ka shapraw da sai, anhte kaji kawa ni a lam, shanhte hpe anhte makam masham kaji kawa ni hku na masat ai hku re ai. Sara Usa Damau Naw, anhte Wunpawng sha ni hta shawng nnan Myen Chyum jawng awng ai wa re, shawng nnan hpung up sara tai wa re, npa pa maga hte ap nawng ai, npa pa mare hpe chye ai, nat jaw du salang ni, dumsa ni hte tsun dara, Yesu a lam tsun dan ai chyum mungga hpe, nat Satan wa shi hpe n ju nna nri hte galun ai ya, dai majaw shi machyi mat wa, machyi mat wa nna, Sara kaba Robert kaw sa nna akyu hpyi shaloi sai madawn ai, sai tum sai pa, dai kaw na asan nga na bai mai mat wa, Karai Kasang a mungga hpe matut nna gun hpai, nawku hpung de ai, jawng ni hpaw ai, dai hku na woi awn lai wa sai. Sara Jan Labya Lu, anhte Wunpawng sha ni kaw na shawng nnan, sara tai jawng awng ai amyu shayi re ai lam hpe chye lu ai. Jawng up sara shawng galaw, Hkaku mung de sasana dat na matu, bawng ban ai shaloi sasana sara ni gaw, naw jau ai, budget n nga nga na tsun ai. Sarama kaba Labya Lu rawt tsap nna, lata sharaw nhtawm e, Hkaku mung de sasana sara dat ra, anhte num hpung ni hku nna jam rawng di shadaw na nga na, rawt dagrang ai, dai hku nna tsun nna, sasana sara hpe dat yang sai re, Sara Robin hpe. Dai zawn na ap nawng lai wa sai. Sara Usa Lashi Naw, nbaw ga de ap nawng gun hpai lai wa sai. Nawku hpung de ai, jawng hpaw ai, sasana hkauna ni maden nna, law law hpe, ma law law hpe, hpaji lam hta woi shakut lai wa sai wa re. Sara Usa Zau Tu ni, Sinlung kaba, shi shawng nna Chyum jawng awng nna Karai Kasang a mung magam hpe gun hpai na matu sa wa ai shaloi, gara hku nna magam ni hpang na shi n chye ai. Dai majaw shi nam maling de sa nna Karai Kasang kaw aja wa akyu hpyi ai. Shi akyu hpyi ai, shi a salat ni gaw shi a hkum kaw na hka zawn lui hkrat wa ai, nga na tsun da. Dai hpang Karai Kasang kaw na shi n-gun atsam lu la nna, sasana amu hpe shi gun hpai lai wa sai. Nawku hpung de ai, jawng ni hpaw ai, dai hku na majen chye lai wa sai. Anhte Wunpawng sha ni gaw chyum jawng lu na matu chyum jawng woi hpyi ai, anhte amyu sha ni a matu ahkaw ahkang woi hpyi ai, ningbaw ningla ni hpe woi nna, dai zawn shakut shaja gun hpai lai wa sai re. Sara Usa Zau Mai, shi mung Yesu Hkristu a nawku hpung de ai jawng hpaw dai hku na shakut. Japan ni shi hpe nsen nna rim ai, zingri ai. American ni, English ni a ginyu re ngu nna shi hpe zingri, manu mana hkam sha yang, lana mi shi akyu hpyi let nga ai shaloi, masha langai mi lam hkawm ai nsen hpe shi na, shi mada yu shaloi kadai n mu. Rai timung, shi hpe Karai Kasang tsun ai nsen shi na, Zau Mai, ngai nang hte rau re. Shum hkrit, dai hku na shi hpe tsun. Dai ni mung shi hpe nhtang gumgyit noi nna, shi hpe zingri ai, adup ai, hka jaw ai, rai shi n hkam lu na daram i, rai yang chyawm chyawm, ngai shani shana daw jau nga Karai Kasang e, shi dai hku tsun dat ai hte, dai gyit dun da sumri di hkrat ai. Dai gaw sin ai Japan hpyen du ni hpyen la ni mau mat, hkrit mat nna, shi hpe n zingri mat sai. Sara Usa Labya De, Sara Ba Hen Sen hpe Chyum laika gale gaw karum ai. Hpung masha ni a yin la ai ga shaka hpe Sara Ba Hen Sen hte ka nna, hkawn bup ai shawng gaw, ga, hpung shiga ni hpe shapraw, Kut Hkai Chyum Jawng gaw sara galaw, dai zawn ap nang ai. Sara Ba Robin, shi English laika shawng chye wa re, anhte Wunpawng sha ni. Shi ngai asuya bungli shawng galaw wa re, lagaw leng shawng chye jaw ai wa re ai. Hkaku mung de ap nang ai, sasana magam bungli hta. Mungdu 80 hpe woi awn nna, anhte Jinghpaw mung jarit masat ya mi, ngu nna woi hpyi wa re ai. English ni shi jawng sara hpaji du galaw nna nga ai shaloi, shi gaw rau shagu nam htawng hte sa nna Yesu a lam hkaw tsun ai sakse hkam. Rai English du ni gaw, "E, Robin, nang asuya bungli galaw re ai majaw, dai sha galaw, dai hku tsun. Nanhte n chye, ngai nye amyu hpe hkye la ra." Dai hku na shanhte hpe shi htan sai re. Dai hku na anhte kaji kawa ni gun hpai tsun ga nga jang, aten law ai. Matun manoi, ji woi ji wa ni law law, shakut sharang, am nawng nna, gun hpai lai wa masai. Anhte matut nna gaw gap shakut ra ga ai. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 12 kaji 1 hta, makam masham a npawt rai nga Yesu Hkristu hpe mada azi yu let, anhte gat na matu san da bandung de du hkra anhte shakut sharang rai gat shadu wa ga, anhte naw gat shadu ra, shara naw nga. Ehpesu daw ba 4 kaji 13 hta, Karai Kasang a kasha chye chyang ai hpunda dep lu nna, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai nga ga. Anhte ya grai jat galu kaba wa sai, grai dam lada wa sai. Matut nna Yesu Hkristu hte bung pre ai asak hkrung lam, Yesu Hkristu galaw ai magam bungli, dai de htu dep wa hkra, anhte matut nna shakut sa wa na matu Karai Kasang ra sharawng, Karai Kasang anhte hpe shaga nga ai re. Dai ni, anhte sasana bungli ni law law hpe anhte galaw nga ga ai. Sinpraw, sinna, dingdung, dingdang, sasana magam bungli ni anhte galaw nga ga ai. Pawng ring magam bungli ni hpe anhte shakut shajang nna galaw nga ga ai. Matut nna anhte hpa baw naw galaw ra ta? KBC hpung. Nambat langai, anhte a ahkying gumdin mahkri shawan lam hpe anhte gawgap ra ai ngu hpe mu lu. Shada myit hkrum ahkying gumdin na matu grai ahkyak ai lam anhte yawng chye ai, anhte yawng ra sharawng ai. Dai hpe anhte tsun nga ga, myit hkrum ra, myit hkrum ra, mahkawn shakawn nga ga. Rai timung, anhte tatut hpa baw rawng nga ga ta? Nambat langai, anhte ningbaw ningla ni shada da, pru pru shang shang, hku hku hkau hkau rai nga ra ga ai. Shada da, hku hkau chyap nga ra ga ai. Ya, lai wa sai hkying me, 980 ning hku byin hta, Madung Hpung ngu nna byin wa ai ndai. Madung Hpung KBC di hkrang ngu nna, manu mana, gali galaw gashai hkat ai aten ni nga lai wa sai. 1990 jan hta e, Rawang Hkalup Hpung, Lawngwaw Hkalup Hpung nga nna mung, anhte gaw grai yak lai wa sai. 2000 jan ning hta Japan kaw manghkang byin lai wa sai. Lai wa sai nau nna 2000 3 ning hta America mung kaw mung, nawku hpung kaw manghkang ni byin lai wa sai. Anhte shada da dai zawn byin ai shaloi, anhte n pyaw ai, hkam sha lam nga. Ya, dai ni du hkra dai ma ni naw nga. Dai ni hpa anhte tsi hkau ra, shada da shakram hkat lu ra. Dai hpe anhte ningbaw ningla ni hpun na, hpang ra, hku hkau ra. Shada hkrum hkat ai shaloi gaw, kabu ai sha re, kabu ai sha re. Lai wa sai nau nna aten ni hta, ngai gaw, dai hpunau ni a nawku hpung ni hte sa du ai, Rawang Hkalup Hpung hpung sara kaw sa du ai, hpang lam dam sa du rau kyu hpyi ai, Hkristu hpung hpung sara hte sa hkrum ai, kyu rau hpyi ai. Lawngwaw Hkalup Hpung ginjaw, Myitkyina ginwang ginjaw kaw ngai sa du ai, hkawm na, ningbaw ningla ni hte sa hkrum rau kyu hpyi ai, muk hpalap jawm lu ai, shanhte hte hku hkau hkau. Hku dau du ai shaloi, ginwang amu madu wa hpe lajin nna, kaga hpunau ni hte dang lu jang hkrum nna, anhte rau hkrum zup shani shat rau sha. Anhte myit hta tsam gang nga timung, gaja wa tatut sa hkrum zup ai shaloi gaw, yawng kabu ai sha re ai. Dai majaw ndai anhte myit hkrum ahkying gumdin lam hpe anhte ningbaw ningla ni hku nna hpang ra ai ngu hpe mu lu ai. Pru pru shang shang, hku hku hkau hkau. Dai hpang e anhte ndai nawku hpung ni hku nna laning mi lahkawng lang daram nawku ai lam nga, December, January, dai sha n raw, shahkring hkring rau nawku ra ai. Kaba ai ni sha anhte hpawng nga ga. Rai timung, ndai nawku hpung shagu kaw na, anhte kashu kasha ramma ni shada da hkrum lu na lamang ni anhte lajang ya ra. Kanu num ni shada hkrum zup nawku lu na matu lajang ra, kawa la ni na matu lajang ra. Dai hku na shada da hkrum zup, hkrum zup kanawn mazum, Karai Kasang hpe rau nawku kyu hpyi, sharin hpawng ni rau galaw. Ramma ni a matu, English, computer, sharin lamang ni, nang hpan lusha pat sang magam li, ndai ni hpe anhte gaw matut nna, hku hku hkau hkau rai na galaw sai. Anhte nawku hpung ni kaga ga mi rai nga timung, anhte kata gaw mahkri shawn nna, shada myit hkrum ai lam anhte lu la wa na re. Anhte lapran kaw e madin ni naw din nga ai rai yang, grup yin a matu, mungkan a matu anhte nhtoi n tai lu. Hpunau Myen Hkalup Hpung ningbaw ningla langai mi ga san san, nanhte Kachin ni, anhte Myen ni hpe rai n ju myit dai, n ra myit dai. Nanhte shada da lapran kaw myit hkrum nga mi ni? Dai ga sang kaba re. Anhte myit hkrum ra, hkying ning a hpe. Matut nna Yesu Hkristu a mungdan hpe anhte gaw gap sa wa shaloi, amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa na matu, anhte kata kaw n hkri shang, myit hkrum hkying ning ai lam nga. Ndai hpe, ya, matut nna woi awn ai ni, ndai hpe jawm shakut ga, ngu nna, sawt lajin yu hku re. Nambat lahkawng hku nna anhte hpa baw naw galaw ra ta, gaw gap sa wa ra ta? Anhte hkungga hpe, lamu ga hpe, shingra tara hpe anhte makawp maga ra. Kasa Pawlu gaw Roma masha ni kaw shagun dat laika, daw kaba 8 hta e, nga yawng nga pra madai nga ai, gadau gadap hkrum hkra nga ai, nga na tsun. Anhte shinggyim masha ni myit masin gaw madai nga ga, myen mung ting mung madai nga ga, machyi hkum zawn anhte byin nga ga. Ndai madai ai nsen hpe kadai na ta? Anhte atsawm sha, myit hpe asim sha tawn da nna, akyu hpyi nna, anhte madat ga, nang na na re, madai ai nsen. Hkakuk ga de na, salang langai mi tsun ai, shi na ai da, madai ai nsen. Hpung ga na, hpun nu hpun gam ni kran daw, ran na mawdaw kaba ni hte Miwa mung de htaw mat wa. Dai hpun nu hpun gam ni Miwa mung de n kam wa na, madai ai hkrap ai da. Shi na, dumsu nga wuloi ni Miwa mung de n kam wa, n kam sa. Ja lungseng ni, ja tawng kaba kaba ni, n kam wa. Dai ni hka nu hka shi ni madai nga, anhte lamu ga shingra tara ni madai, dum sat dum yang ni madai. Ndai hpe kadai tsi na, anhte buga hpe kadai n pawk na. Karai Kasang hpe chye ai, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte galaw ra ai, anhte hta lit lu, kaga ni kadai n sa galaw ai. Dai majaw anhte akyu hpyi ap nawng nna Karai Kasang kaw san nna bungli galaw ra ai. Ndai ni hpe makawp maga na matu rit kawp tara ni hpe lawan wan galaw nna, shi a masin masanga hkun nna, ndai shingra tara ni hpe, lamu ga ni hpe anhte jai lang ra ai, makawp maga, mazing ra na ga ai. Karai Kasang anhte hpe lam madun lam woi na re ai. Shakawn Kungdawn 32 hta, kaji 7, 8 hta e, ngai nanhte hpe lam woi na, nanhte matut nna hpa baw galaw na, ngai lam madun na, ngai sharin ya na, shi hpe kamsham nna, lam tam ai shaloi shi anhte hpe lam madun na na re. Nambat masum hku nna anhte hpa baw galaw na, anhte Hkristan asak hkrung lam hpe anhte matut nna gaw gap ra ga ai, gaw sharawt ra ga ai. Covid-19 garai n byin ai shawng, anhte nawku jawng sa ai masha, htam masum hta na htam myit lam sha, ya hte Doctor Zau Gun wa dai tsun sai, Chyum laika sharin ai. Ngam nga ai nkau mi, hpaga dingga hte hkawm na re, rai timung, nkau mi nawku jawng n sa, nawku jawng de n du ai, dam mat ai su hte bung taw, dai ni hpe anhte hkan tam ra ai. Ramma hpawng gaw masha n law ai, la hpawng gaw nawku masha n law ai. Dinghku shana ai nta dinghku nawku kyu hpyi ai dinghku ni n law. Kalang mi hpung sara ni a sharin hpawng gaw, shana ai shagu, tinang nta gaw dinghku nawku woi galaw nga ai ni ta sharawt ga ngu sha, ran rau sha sharawt. Anhte hpung magam gun ni pyi, shana shagu, nawku kyu hpyi n galaw ai ni rai naw nga ai hpe anhte mu lu. Shaloi anhte kashu kasha ni hpa baw byin wa na, anhte hpung masha ni hpa baw byin wa na, anhte Karai Kasang kaw myit hkrum kahkyin gumdin nna, Karai Kasang kaw sit shang, asak hkrung ai shaloi anhte myit masin hta alung ala shim lung ai hpun na anhte asak hkrung nga lu ai. Anhte hpung magam gun ni, makam masham lam hpe nkau mi ata masha i dai hpun na mu, myit dai ni nga. Lauban launa ni, du salang ni hte rau ru rau sha ai shaloi, bia ni, wai ni tawng. Anhte gaw, namsi ntsin share gaw hpan ra gaw sara ni, nkau mi, dai gaw lu lawm, sha lawm, dai gaw anhte hkumhkrang hpe jahten ai rai yang, anhte dinghku a matu, kashu kasha ni a matu jai na gumhpraw hpe tinang langai mi a kan a matu jai kau ai rai yang, Karai Kasang n ra na re. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hpe anhte Karai Kasang ta hta ap nawng ra ga. Anhte sharai ra lam ni law law nga. Ngai mung nye a hkum hpe sharai na law law nga na re, ngai shakut ra, sharai ra. Dai hte maren anhte langai hte langai, hpung masha ni gaw anhte hpe, magam gun ni hpe kasi hku nna mu mayu ma ai. Hkristan hpaji gaw, dai gaw sharin ya. Dai re majaw, anhte dai ni asak hkrung lam hpe bai nhtang mi yu re na, anhte gaw amyu hte mungdan gaw gap na matu, Yesu Hkristu a nawku hpung hpe gaw gap na matu, anhte shakut ya dai. Ya, ndai sasana shang ai shaning 150 shaning maga de anhte shang wa ai ten re ai majaw, anhte makam masham na hta myit su kung kaba ra saga ai. Anhte tsun shaga ai lam, shamu shamawt, myit mang ai lam, asak hkrung ai lam, Karai Kasang hte rau rau, anhte hkawm sa ra. Karai Kasang a lam woi ai kata kaw, anhte hpungli hpe galaw ra ga. Atang sha, anhte mai myit. Shing rai na, nu wa ni hpe tsun mayu gaw, ya hte, Doctor Zau Awng, Chyum Jawng Up wa ma, Chyum laika shangun, manawn masham ai myit, ndai hpe ma anhte tawn kau ra ai. Manang wa rawng aya lu yang, manang wa lungseng kaba lu yang, shada manawn hkat ai, n ju n tawng myit rawng. Dai majaw shada da madi shadaw hkat ai myit masin, dai hpe anhte gaw gap la ra. Manang wa kashu kasha hpaji ning tawn yang, anhte kabu lawm ra ai, chyeju shakawn lawm ra. N-gun jaw hkat ra, manang wa rawng ya lu yang, lungseng awng yang, n-gun jaw hkat ra, kabu lawm ra, shada da madi shadaw hkat nna, anhte hpe dai myit masin hpun nna anhte hkuga hpe anhte Karai Kasang a nawku hpung hpe gaw gap sa wa ra na ga ai. Ya, jahtum hpun na tsun mayu gaw, tara rap ra ai lam ma anhte gaw ra. Nawku hpung kata i, shing na ginwang ginjaw, KBC ginjaw ni hta, ya nawku hpung nkau mi hta, hpung up sara, shing n rai, hpung amu madu, hpung ningbaw kun, hkawhkang hpe jum da, bungli lamang ni hpe shada hprai ai lam nau n nga ai sha i, dai hpun na amu byin ai shaloi gaw, n pyaw ai, gam gun ni shada laban hkum. Dai hpang, ningbaw ningla lata a shaloi masha lata, tinang hpe madi shadaw na masha hpe lata a baw, myi man lata a baw, ndai lam ni hpe anhte kau tawn da nna, nawku hpung a kata kaw shawng anhte gaw tara rap ra ai lam hpe anhte gaw gap ra ai, dai ni hpe anhte galaw rai shaloi, kaga mungkan, wuhpung hpawng ni hta mung, tengman tara rap ra ai lam ni nga wa na re, anhte hpang ra. Jahtum hku nna nu wa ni hpe htet mayu ai langai gaw, anhte hpani hpatin mung masa ni galai shai wa ai shaloi, hkawhkang ni grai pru wa ai shaloi, Karai Kasang hpe mala mali rai na tsang ra, Karai Kasang hpe shadu dat kau na tsang ai, mungkan a lam hta ma mat na tsang. Karai Kasang hpe anhte malap mali re ai shaloi, anhte masha ni a hpang hkan sha anhte tai wa na re. Anhte n law ai amyu tai wa na re. Lamu ga shamat kau wa lu ai, yawn hpa byin wa na. Rai timung, Karai Kasang hpe anhte matun nna, matun nna, dai ni na zawn na kamsham manoi nna, anhte shi a woi awn ai kata kaw sak hkrung sa wa shaloi, anhte woi awn ningbaw lu ai ni tai na re, masha law law anhte a hpang hkan wa na re, anhte hpe yu mangoi na re, hkrit kang wa na re, anhte hpe, anhte lawt htam wa na re, lamu ga hpe anhte madu lu na re, mungkan hpe nhtoi jahtoi lu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte tai wa lu na re. Dai re ai majaw, tsawra nu wa ni, ningbaw ningla ni, tinang dinghku masha ni hpe, tinang nawku hpung hpe, Karai Kasang hpe manit shagu, aten shagu, n malap ai sha, shi hta manoi manat nna, asak hkrung galu kaba wa na matu, shadum nga ga, shadum nga ga, ngu nna sawk yu. Anhte shada da hkying gumdin ai lam hpe gaw gap ga, anhte Yesu Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap, ji woi ji wa ni a makam masham hpunda hta anhte matun nna, gaw sharawng nga ga law ngu nna, ndai mungga hpe hpungdim dat ai. Nu wa ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nga u ga.